Hai takhro bukhro pajeng kang tini narong bage koktang kwtal tang sata gi chomani tongo a koktang ma khna nei leyan tini ne koktang kwtal ni bum ke baba goriya eba goriya matai do abna tui ne kaisa koktang tagi nyaka phaje khna nei leyan haike baba goriya mung robindra sai khna rekha bini mantro nangyai nang thothok sogyai sok thothok sakai kokmuni kothok Raja kwtal bai walai suka danga nangma sai dur kulai laikhe kene ke komya soman baksa no nasing tonglajak 12 tarik no bufuro phaino a 12 tarik Raja goriya sabo ungno thi bonono hino bumung goriya Kernyo borok kecen gosiye korno bohino bomusuk sikok ayang bohino bufuro angkho purob mari nai asuk salai nai ngya khai thana kesi soli nai mutai be mutai walai lai jongkha busubo bokto sokto ungbai kha kotor seglayo mutai manlayo wana masingsa urpati layo bini bumung no baba goriya robindra bo kisani komya kaisa goriya kaisa narayon sabo khlaino hanoba sason sabo ba kubui sabo ba tatal soitan koglai kha könyo makal birmonini hapobjak mano goriya mutai naikha diya no kiring karang hin sawi montro kethai mansi nai tini no horo abono hino baba goriya sama jagao kethai manliyo nangkha de hinai nangya de hinai komen khai sadi lukurok khukbai mutai manlai mabo thagmung koroi kha 33 koti silanya ungkhe bobo mutai pho bobo raja pho baksa bahino monokoli pho mutai manlayo raja manlayo salbrum brum tungphla layo kirima singsa wana ma singsa englai mang tongo sengsar tamusa robindra no baba goriya Jisu Kristo no sabu siniya Jisu no phola mothangti sanai molbrum brumo jokhawa tongnai Mia bohaino tini bohaino sorgo patal sengsar bini no sida sineka tabuk Jisu no poriwe nyagi kethar Bible no saya tongkhaiba ano nakardi sama tongkhaiba subscribe khaigi thakmung koroi kha paimung koroi kha dunia saja beglai sokha bonono hino baba goriya tonga sanambo tai ringlangliya hambai baba goriya ni koktang rong pakhe takhro bukhro noro jatono nanya tapok di sai takhno ano nakardi ang nini baba goriya thani sini takhok robindra ni thani bo nakar sano sai takhno rong nakardi phiaba jeto nungmani jeto kubui soli tongma bono ang seiti sawasi kokhe hambai